Hari Minggu ko, itu udah aman, udah kelihatan. Samakin hilang matahari, melaksanakan puasa Ramadan tahun 1443 Hijriah, besok hari Senin. Senin. Minggu. Bajalan awak. Jalan, Bu. Kan goyang. Mungkin lah kamari tu. Wah. Oh, ya, wes. Eh, lah sini. Oh, tadi kita jalan. Pencet, pencet. Pencet, pencet. Dah jumpa anak, Mai. Hah? Serius, nampak. Kan awan tu kan, awan putiah tu, eh. Awan putiah tu, buah. Caliak awan putiah nan di ateh. Di ateh bana tu kan, ado salayang tu, buah. Salayang tu, ah. Ah, lah nampak tu kan? Nampak tak? Nampak? Nampak. Oh iyo, ketek bana. Banang. Ado awan saketek lah. Iyo. Kalau di kamera nampak. Sama. Nah, itu bana lah ini tu. Itu tu. Kan macam saketek, wah. Wah. Ah. Ketek tu, ah. Nampak di mato. Kan awan itam ko. Di ketek ko. Ah, semah nampak di pari tu. Iyo, iyo, iyo. Nampak? Lah. Ha. Lah terekam dah? Tangguh. Lah. Masuk, masuk. Iyo, masuk, masuk. Eh, terekam sini. Iyo, iyo. Oh, terekam tadi. Bicara. Oh, ini terekam tadi. Dari apa? Bicara, bicara. Lima kali jam itam saketek tu nah. Bicara, sini. Lima kali tu, tu. Tempat tarang tu. Mah. Ya, tu. Oh, segini dia. Oh, tadi hasil pengamatan aku ada memang. Alah, saya. Lah, dah puasa. Nampak jadi hari Minggu tu dah lama dah kelihatan. Samakin hilang matahari. Melaksanakan puasa Ramadan tahun 1443 Hijriah, besok hari Senin. Senin. Tuh. Jam bara tadi nampak tu? 6.20. Pak, baik. Pak, baik. Pak. Pak, Bu, ini bulannyo mereka. 60. Ah, itu, lah, lah. Di ateh awan kapua saketek tu. Ah, lah, lah, lah. Iyo, iyo, iyo lah. Model itu ah. Ah, lah, lah, tampak lah. Tu, Pak, ah. Ado awan itam taponjok saketek tu, ah. Ah, awan di ateh awan itam taponjok saketek tu, ah. Mana? Dah nampak dah? Bilang tu, anu, kenek tu, alih bana tu. Semua deko sini, ah. Ini alih bana. Di bawah nan kabuik tu. Iko, ah, iyo. Kan mau deko awan tu, ah. Di tangah-tangah gitu. Di bawah awan nan tabunggok. Wah, sabik isik tu, ah. Wah, jalai lah, jalai. Sangin ni. Wah, ni nak. Nampak kamera? Enggak. Ini agak panjang, merdeka, panjang. Oh, merdekanyo. Merdeka. Jalai, tunggu, jalai nampak. Alah, alah, tampak bulan tu. Nanti, nanti. Bangku. Kini posisinyo di siko, Ngku, ah. Iko posisinyo. Iko posisinyo. Oh, tu. Nampak, Ngku? Nampak. Layang kito sabananyo siko posisinyo kini. Oh, di bawah cangkuak tu, yo? Ah, cangkuak tu, tu. Ah, mato-mato kukai tu. Ko ari, ko ari, ko. Ko ari siko, ko posisi. Kau ni mato kukai ni. Alah, dikucuak dalam cangkuak. Mato kukai. Ni sinan lah tu, ah. Mato kukai. Eh, ah, tu, tu dekat banang, banang itu, ah. Segini mereka. Bulan. Tadi foto nah, ya.